Гьуьрметлу ватанэгьлияр, алай 2019 лагьай йисан 10 лагьай октябрдиз меркезда «Россия — зи тарих» тӀвар алай тарихдин музейда сад лагьай сефер яз «Куьн атуй, рагъ атуй» тӀвар гана вири дуьньядин лезгийрин умуми диктант кьиле фена. Къе чна квез чи халкьдин уьмуьрда кьиле фейи и вакъиа къалурзава. Йикъан сятдин 3 я. «Россия — зи тарих» тӀвар алай и музейдин пуд лагьай мертебада лезгийриз хас тир жуьредин гьерекатар кьиле физва. Инал «Лезги газетди» тешкилнавай выставка лезгийрин уьмуьрдиз, дуланажагъдиз хас тир шейэралди, алатралди безетмишнавай майдан кардик ква. Гьадалайни гъейри, инал лезгийрин хьран фу, иситӀа, афарар, цикӀен ва яр-емишар алай суфра ачухнава. Диктант кхьиз иниз чи халкьдин жуьреба-жуьре къатарин, пешерин векилар, яшлубур, жегьилар, студентар кӀватӀ жезва. И вакъиадин гьакъиндай «Лезги газетдин» кьилин редактор Мегьамед Ибрагьимова ихьтин баянар гана. Къе ина лезгийри чӀехи мярекат кьиле тухузва. Тарихда сифте яз лезги чӀалал умуми диктант кьиле тухузва, яни дуьньядин дережада аваз. И мярекатда къе иштиракзава са шумуд уьлкведи, абурун арада Эстония, Белоруссия, Украина, Урусат, Азербайжан, Туьркия ава. Махачкъалада кьиле физва мярекат, куьне лагьайвал, «Россия — зи тарих» лугьузвай музейда. Ина и мярекат тешкилуник пай кутунвай тешкилатрин арада авазва «Лезги газет», ФЛНК, ахпа фонд «Леки» мергьеметлувилин ва и чи гьуьрметлу Пакизат Рагьимхановади регьбервал гузвай чкадин лезгийрин милли тешкилат. Ахпа чаз идалай гъейри кьилди-кьилди ксарин чпелай алакьдай куьмекар гана, мисал яз, чи машгьур журналист Гуьлер вахан тӀвар кьаз жеда, ахпа Умуд стхадин тӀвар кьаз жеда, ахпа чи машгьур ашукь Айдун стхадин тӀвар кьаз жеда, программист Имран стха, зи заместитель Курагъ стха. Са гафуналди, абурун сиягь пара я, еке я, абурун тӀварар кьун инал акьалтӀариз жедач. Ахпа мярекатда диктант кӀелзава лезги чӀалан хъсан пешекар, лезги чӀалан хъсан гъавурда авай муаллим Индира Камаловнади, ада Махачкъала шегьердин 11 лагьай нумрадин гимназияда лезги чӀалан тарсар тухузва. Ахпа чна и мярекатдиз теклифнава чи вилик-кьилик квай векилриз, гьукуматда кӀвалахзавай, министерствайра кӀвалахзавай, Халкьдин Собранидин депутатриз. Ахпа и мярекатдиз къвезва илимдин интеллигенциядин векилар, жемиятдин векилар, динэгьлияр. Са гафуналди, жуьреба-жуьре хилерай кӀвалахзавай, чпи чеб лезгияриз гьисабзавай, хайи чӀалахъ, хайи халкьдихъ рикӀ кузвай гьар са ватанперес, гьар са инсанперес. И залда диктант кьиле тухузва гьакӀ 300 кас. Чна умуд кутазва гьа кьадар инсанар къведа лагьана, сад лагьай сефер кьиле тухузвайди. Гьелбетда, нукьсанар, кимивилерни кумачиз туш. Вучиз лагьайтӀа сифте яз тухудай вахтунда вири чӀемяй фидай туш. Им чна вахкузвай имтигьан хьиз я, чахъ фикирар ава, ниятар ава, къведай йисуз и мярекатдиз генани хъсандиз гьазур жеда, хъсан дережадиз тешкилда, кьиле физвай регионрин, уьлквейрин кьадар артухарда. Сургутда чаз исятда рахкурнава видеороликар, шикилар, гьабуру гьикӀ кьиле тухванватӀа, Кьасумхуьре кьиле фенва, Мегьарамдхуьре кьиле фенва, Кьурагь районда кьиле фенва, Докъузпара районда кьиле фенва, Ахцегьан тешкил лагьанва, чна гьанизни чи чарар-цӀарар ракъурнава. Ахпа, Исамудин муаллим, са гафуналди, и къе кьиле физвай лезгийрин умуми диктант, им тарихда гьатдай вакъиа я. 21 лагьай асирда лезгийрин уьмуьрда кьиле физвай лишанлу вакъиа хьиз кьабулиз жеда и диктант. И мярекат себеб яз жуьреба-жуьре уьлквейра, жуьреба-жуьре шегьерра яшамиш жезвай лезгияр сад хьанва, чӀала сад авунва, инсанвили сад авунва, ватанпересвили сад авунва. Зун гъавурда акьазвайвал, и месэладин макьсадни, кьилин месэлани гьа чӀал хуьнин, чӀал мягькемарунин месэла. Куьне дуьз къейд авун, чӀал хуьн, чӀал вилик тухун, чӀалан куьмекдалди халкь агудун сад-садав ва акьалтзавай несиларни хайи чӀалал, тарихдал, медениятдал рикӀ алаз чӀехи авун. Кьилин макьсадар гьихьтинбур я. Диктант кхьейдалай кьулухъ, чун виликамаз икьрар хьайивал, гьар са площадкадихъ авазва вичин регьбер, яни куратор ва диктант кьиле тухузвай кас, кӀелзавай кас. И мярекат акьалтӀ хьайидалай кьулухъ кӀвалахриз къимет гана кӀанзава. Им авай гаф лагьайтӀа жавабдар месэла. Нетижаяр кьуна кӀан. Нетижаяр кьуна кӀанзава, жавабдар везифа я. Чна и кардални желбнава анжах пешекарар. Гузвай къимет якъинди, дуьзди, гьакъикъатдихъ галаз кьазвайди хьун патал. Ахпа чна ихьтин са кардин фикир ганва, кӀвалах кхьенвай касдиз виридаз адан тӀвар раижзавач. Мумкин са касдивай хъсан кхьиз тахьун, мумкин са касдивай хъсан кхьиз хьун. Хъсан кхьин тавунвай касдиз вичин тӀвар раижна кӀанзавач. Гьавиляй чна вуч авунва, гьар са кӀвалахдал нумра эцигнава. Мисал яз, сад лагьай нумра кхьизвай касди вичин нумра рикӀел хуьзва, Лезги газетдин сайтда, ФЛНК-дин сайтда, Самур газетдин сайтда ва чи тешкилатрин инстаграмра, соцсетра ва маса чинра, гьабурувай чпиз гьихьтин къиметар атанатӀа чириз жезва. Са гьафтедилай чна нетижаяр вири эцигзава. ГатӀумна хьиз Кьурагьлай хкатдалди Беларусидал гьар са площадка, гьар са майдан, низ гьихьтин къимет атанватӀа, анжах нумраяр эцигзава анал. Нумрайриз килигна гьар са касди чпин, чеб гьи ам ятӀа чир жезва, вичиз гьихьтин къимет атанватӀа. Ина къвердавай къалабулух артух жезва. Диктант кхьиз къвезвайбурун арада Дагъустан Республикадин миллетрин ва диндин крарин министр Энрик Муслимовни ава. Къенин и вакъиадин гьакъиндай ингье адан фикирар. Къе кхьизвай диктант им са чӀехи вакъиа куьне лагьайвал, вучиз лагьайтӀа идаз школада хьиз муаллимри, чи мектебра хьиз къимет гузвай туш. Идаз къимет гузва гьар са лезгиди вичи чизмани лезги чӀал, вичи кхьиз жезмани, вичи рикӀел аламани, вичига вичи аялриз лугьуз жедани гьикӀ кхьидатӀа, и каф или маса каф. Им сад лагьайди. Кьвед лагьайди, и диктант кхьиналди чна мад сеферда къарагъарзава месэла лезги чӀалан, лезги чӀал хуьнин, лезги чӀалал рахунин, лезги чӀал чир авунин, вучиз лагьайтӀа жуван чӀал чин тийизвай инсандиз адаз жуван культура чир жедач, адаз жуван тарих чир жедач. Ам чир тахьанмаз чаз виликди физ четин жеда. ГьакӀ хьайи вахтунда къе ина атанвайбурузни чухсагъул лугьуз кӀанзава, вучиз лагьайтӀа абур рикӀе къаст аваз атанвай, чпел чпиз атанвай, гьакӀа са ни ятӀани ракъурна алад лагьана атанвайбур туш, абуру чпин ина иштирак авуналди масабурузни месэла къалурзава, гьа икӀ куьнени авуна кӀанда лагьана. Гьа икӀ эгер чна мукьвал-мукьвал авуртӀа гьа ихьтин мярекатар ва маса лезгийрин чӀал хуьнин, чидай гьалда чӀал чидайбур гзаф жеда къвердалай, вучиз лагьайтӀа лезгийриз, и чи аялриз, исятда акьазвай несилдиз виридаз гьайиф хьиз чизвач чӀал. ГьакӀ хьайи вахтунда ихьтин чна мярекатар кьиле тухвайтӀа, лезги чӀал чизвайбур артух жеда. И мярекат абурлудаказ кьиле фин патал иниз машгьур ашукь Айдун кьиле аваз музыкадин устадарни атанва. Абуру чпин гьунар эхирдай къалурда. Мярекатдин тешкилатчийрикай сад МЛНК-дин, яни Махачкъалада кардик квай лезгийрин милли культурадин автономиядин регьбер Пакизат Рагьимхановади вичин фикир лугьузва. Къе 30 лагьай октябрь, им лезгийри диктант кхьизвай югъ я лагьана, чаз хабар ганва, чна гьа юкъуз къе гьазурвилер акунва. Им еке сувар я чи лезгийриз, им лезгияр санал кӀватӀ хьун паталди, чи халкь санал хьун паталди, чи адетар, чи вири чӀал, вири гьабур квахь тавуна, гьабур хкажун паталди, гьабур чи жезвай поколениейриз, аялриз, гьабур чир хьун паталди къе чна ийизвай мярекат я. Конечно, и мярекат им сад лагьай сефер я. Вуч къе чна гьакӀ гьазурвилер акунва, чна чи лезгийрин тӀуьнар, хуьрекар, афарар, цикӀенар вири гьазурнава. И кьулухъ галайди вуч майдан? Кьулухъ галайбур чи куьгьне чи дидейри хранвай гамар, гебеяр, гьабуралди къе чаз чи адетар, чи лезги мел, руш гъуьлуьз гудай вахтунда, гада эвленмишдай вахтунда, гьикӀ къуншийри, хуьруьн санал кӀватӀ хьана, гьихьтин гьахьтин мярекатар ийидай тиртӀа, гьабур чаз къе къалуриз кӀанзава, вучиз лагьайтӀа чир хьурай инсанриз са кӀвалах гъиле кьур вахтунда чи лезгийри вири хуьр кӀватӀ хьана, вири мукьва-кьилияр санал кӀватӀ хьана, вири куьмекдалди гьахьтин рекье твадай тир руш гъуьлуьз гуз, гададиз, гьабур чаз къе къалуриз кӀанзава инал, чаз чириз кӀанзава чи аялриз. Къе инал гзаф жегьил школайрайни, вузрайни студентар, аяларни къвезва къе иниз, чун гьабурни гзаф шад я. ГьакӀ хьайи вахтунда къе чна инал къалурда мярекатар еке, чаз кӀанзава чи лезги халкь, гьабур атана, акуна, вири халкьаризни чир хьурай лезгийрихъ гьихьтин культура, гьихьтин адетар, гьихьтин девлетар авай халкьар ятӀа. Диктант башламишдай вахт мукьвал жезва. 300 касдиз чкаяр авай и залда инсанри чкаяр кьазва. Мегьамед Ибрагьимова диктант башламиш жезвайдан, ам кхьинин шартӀарин ва адан нетижаяр кьунин гьакъиндай баянар гузва. Салам алейкум, играми ватанэгьлияр, куьн ату, рагъ ату, чан лезги халкь, чан чи ватанпересар. Къе Махачкъалада, Дагъустандин меркезда, лезгийрин тарихда сифте яз, дуьньядин дережада аваз хайи чӀалал диктант кьиле физва. Къе ихьтин мярекат ругуд уьлкведа тешкилнава: Эстонияда, Белоруссияда, Украинада, Азербайжанда, Туьркияда ва Урусатда. Туьркияда и диктант пуд шегьерда кьиле физва. Абурун арада Бурса, Балыкесир ва маса шегьер ава. Украинада са шумуд шегьерда кьиле физва: Харьковдилай гатӀумна ва са жерге маса шегьерар. Ахпа Урусатда са шумуд регионда тешкилнава, гатӀумна хьи Сургутдилай, Красноярск, Астрахань, Питер, Москва, Татарстан, Дербент, Махачкъала. Кьиблепатан Дагъустандин районрани, вири районра тешкилнава, гьар са школада, райондин гьар са центрда махсус майданар диктант кхьин патал чи ватанэгьлийри. Диктант кхьинин шартӀарикай рахайтӀа, чна кхьизвай текст язва вичин 150 йис тамам хьанвай 20-лагьай асирдин Гомер, Дагъустандин халкьдин шаир СтӀал Сулейманан «Жувакай ихтилат» тӀвар алай публицистикадин текст. 173 гьарфуникай ибарат я, пунктуациядин лишанар ава, орфография ава, лексикадин кьетӀенвилер, ам диктант кхьидайла квез аквада. Диктант кӀелзавай касдин тӀвар за квез кьунва. Ахпа диктант чна кьиле тухванва кхьенвай кас гегьенш къатариз раиж тежедай къайдада. Яни куь гъиле авай бланкрал сад лагьай чинал алазва нумра, вуч ятӀани кхьена номер ала. Гьа номер язва, чна ана къалурнава, гьа номер квевай тӀалабзава рикӀел хуьн. Мисал яз, сад алайда сад рикӀел хвена кӀанзава, 20 алайда 20 рикӀел хвена кӀанзава. Кьвед лагьай, куь фамилия, имя, отчество, бубадин тӀвар, куь тӀвар, гуьгъуьнлай Махачкъала шегьер, кьиле физвай майдан. Кьвед лагьай чина кхьизва диктант. Эгер са чин бес тахьайтӀа, ихтияр ава и чиниз экъечӀ хъувуна гьана давамарда. КӀвалахриз къимет гузва пешекарри, лезги чӀалан муаллимри, «Лезги газетдин» къуллугъчийри. Са гьафтедин къене чна и кӀвалахар вири майданра, вири уьлквейра ахтармишна, гьабур агакьарзава «Лезги газетдиз», Азербайжанда «Самур» газетдин редакциядиз, Москвада ФЛНК-диз. И пуд сайтдал са гьафтедин къене гьар са майдандал диктант гьикӀ кьиле фенатӀа, шикилар галаз, видеояр галаз, иштирак, инсанрин кьадар, абурун арада вужар аватӀа ва гьелбетда нетижаяр. Чи мярекатда гзаф инсанри иштиракзава, абурун арада Дагъустандин милли крарин ва диндин крарин рекьяй министр Энрик Селимович Муслимов ва МЧС-дин министрдин заместитель Жаруллагь халу ва ахпа Дагъустандин халкьдин артистка Роза Магьсумова, ахпа Дагъустандин халкьдин артист Исамудин Ахмедов, филологиядин илимрин доктор Фаида Гъаниева, хейлин-хейлин журналистар, илимдин, жемиятдин векилар, виридан тӀварар кьуналди яргъал жеда, бейкеф тахьурай са касни тӀварар кьунач лагьана. Исятда заз гаф гуз кӀанзава чи гьуьрметлу Энрик Селимовичаз, и кьиле физвай мярекатдикай вичин фикирар са кьве гаф лугьун патал. Гьуьрметлу юлдашар, гьуьрметлу лезгияр, квез виридаз къенин вакъиа, мярекат мубарак хьуй, им хъсан мярекат язва, вучиз лагьайтӀа чна лезгидалди чун къе инал рахазва, лезгидалди чна яб гузва. Гьамиша чаз икӀ жезвач, вучиз лагьайтӀа урус чӀал чӀехи чка кьунва уьмуьрда, хизанда, кӀвалахал, яшайишда. ГьакӀ а вахтунда ихьтин къе тухузвай хьтин диктант, им хъсан вакъиа я. Вучиз лагьайтӀа сад лагьай сеферда чна лугьуз кӀанзава, чна чи лезги чӀал рикӀел хкизва, чна чи лезгидалди фикириз башламишда, чна ина гье Жарах стхадихъ галаз ихтилатар авурла, чна эхиримжи сеферда мус кхьена лезги чӀалал? Фикирда атанвач школа куьтягьдалди кьулухъ са сефердани. Лугьузва, знакар, препинанияр, запятаяр жеда жал, килигиз чна исятда чна гьикӀ кхьидатӀа. Гьа вахтунда вадар авайтӀани чаз къачузвай къиметрай, чаз гьам исятдани гьакӀ ийиз кӀанзава. Кьвед лагьайди, чна чи лезги чӀал хуьн мажбур я. Вучиз лагьайтӀа лезги чӀал, жуван чӀал, дидед чӀал чин тийизвай инсандиз тарих чидач. Тарих авачир инсан, ну, ам ахьтин дуьз инсан жезвач. Мегьамед Ибрагьимова сегьнедал вичин кӀвалах давамарзава. Филологиядин илимрин доктор, Дагъустандин илимрин центрда кӀвалахзавай илимдин кьилин къуллугъчи Фаида Гъаниевадиз гаф гуз кӀанзава, мярекатдикай кьве гаф лугьун патал. Хуьрериз фейила, рикӀ шехьиз хквезва зун. Шегьерда авайбуруз килиг авурла, ам жезва, мягьтел жезва, лезги чӀалал рахан тийиз, хизандани аялрихъ галазни рахан тийиз. Гила хуьрериз фейила, хуьре авай аяларни урус чӀалалди рахазва, диде-бубаярни гьакӀ рахазва. Им пара зурба мярекат я чи чӀал хуьн патал. Вучиз лагьайтӀа акваз-акваз чна чун квадарзава дуьньязлай. ЧӀал квахьайла, халкьни квахьзава. Чаз суал гайила, вун вуж я лагьайла, зун лезги я лугьузва. Лезгивал чна чи квелди къалурзава. Лезгивал чи къалурун паталди инсан вичин хайи дидедин чӀалал рахана кӀанзава. Исятда за чӀал квахь тавурайла, и яшариз атана, за ада нугъатрин словарь туькӀуьрзава. Нугъатрин словарь туькӀуьрдайла, ам хуьруьз фей, ваз кӀандатӀа хуьруьз вач, кӀантӀа вун шегьерда, гьа абурукай, гьа хуьрерай ксарихъ галаз ацукьна вуна хабар яхъ абурувай. Гьикӏ гаф, хабар кьуртӏани жаваб гузвач, чизвач. Чи халкьдин дидед чӏалаз талукь тир и мярекатда СтӀал Сулейманан тӏварунихъ галай райондин регьбер Нариман Абдулмуталибовни авай. Ингье ада вуч лагьанатӏа. Лугьун лазим я хьи, 10 лагьай октябрь чи районда депутатрин собраниедин къарардалди лезги чӏалан югъ яз тайинардава. Чна тӏалабзава къвалав гвай чи къунши районривайни и югъ лезги чӏалан югъ яз, гьукуматдин сувар яз, чи районрин сувар яз къейд авун. Лишанлу кӏвалах ам я хьи, къе куьнени и Махачкъалада жуьреба-жуьре тешкилатри, Лезги газетди, министерствайри, иллаки чи миллетрин крар кьиле тухузвай министерстводи ва жуьреба-жуьре тешкилатри къенин югъ хкянава диктант тухуз. Им чӏехи сувар я. За квез виридаз къенин чи халкьдин, чи милливал къалурзавай, чи руьгьдин кьакьанвал къалурзавай, чи лезгивал къалурзавай, чи лезги чӏалан югъ рикӏин сидкьидай чи райондин агьалийрин патай мубаракзава. Къуй чаз чӏал, чи адетар, чи бине хуьдай къуватар Аллагьди гурай. Мукьварал чи райондиз Туьркиядай атанвай са десте чи ватандашар, фадлай чпин ватандивай къакъатна гьана яшамиш жезвай са шумуд хуьр ава, абуру ихтилатар авунва. Лугьун лазим я хьи, анал юлдашар чпин кайванияр, папар, турчанкаяр, Туьркиядин векилар я, чпин дидеярни Туьркиядин векилар я. Гьабуруз заз чидач гьихьтин Аллагьди къуват гузватӀа, кьве вацра къене чӀал ван татанвай жегьил жаванри чӀал чириз гатӀунва ва чи са бязи юлдашрилай хъсан рахазва, кьве вацра къене, аквадай гьаларай ивиди къалурзавайди, ивиди малумарзавайди, бинедай къвезвай чӀал кьве вацра къене са бубат рахунин чӀал яз чирзава. И кӀвалахдини чак руьгь кутазва, и кӀвалахдини ийизвай кӀвалах, и къенин кӀвалах ва чи гзаф инсанри гъиле кьуна кьиле тухузвай кӀвалах чӀалан жигьетдай, им гьакъикъи ва дуьз кӀвалах тирди къалурзава. Эгер чӀал амачиз хьайитӀа, ча гафар лугьун тийин, адан манавал квез залай хъсан чизва, чи халкь кьаз амукьдач, халкь туширла чун чилерин, чи мулкарин, чи кӀамарин, чи дагъларин части чилер Аллагьди са халкьдизни ганвай туш, гьавиляй чун чи чилерал, чи милливилел чун кьару я. ЧӀал авачиз хьайитӀа, чаз и кӀвалахарни амукьдач лагьай гаф я. Гьавиляй чӀал хуьн, чи адетар хуьн гьар са касдин буржи я. Чун алахъда гележегдани акьалтзавай несилдал чи чӀалан зурбавал, маналувал, метлеблувал, чи чӀалан гьунар, чи чӀалан руьгь, чи халкьдин ивидик квай вири хъсан лишанар агакьун патал акьалтзавай несилдал чун алахъда. Чи гьуьрметлу муаллим Индира Камаловнадиз, Махачкъала шегьердин 11 лагьай нумрадин гимназиядин лезги чӀалан муаллим. Чун эгечӀзава диктантдив. Салам алейкум, гьуьрметлу лезги халкь! Квез къени лезги чӀалан сувар мубаракрай. Квез чандин сагъвал хьуй, гьар са хизанда, гьар са кӀвале берекат, бахт хьурай. Гьар са хизанда лезги чӀалан сес, лезги манидин, лезги ихтилатрин сес кимида хьурай. Гила чна чи къенин везифа, лезги чӀалан диктант башламишда, гьуьрметлу чи лезгияр. Жувакай ихтилат. Зун гьеле дидеди хадалди, бубади са себебни авачиз ам рахкурна, маса паб къачунай. Зун халудин цевледа ханай. Бубади авур и кар дидедин мукьвабуруз гзаф залан хьана. Хъел атана, адан ажугъар абуру залай къахчунай. Гьич дидедин никӀедин дадни акваз тутуна, абуру зун иски пекерик кутуна, бубадин ракӀарихъ гадарнай. Зи уьмуьр гьа саягъда рикӀин такӀанвилелди башламиш хьайиди я. Гьа макъамда чан алачиз аял хайи къунши папа язухдай зазни агъуз хьана. Ирид йисахъ агакьдалди зун гьадан патав гумукьна. Ахпа са сеферда бубадиз къуншидин гьаятда зун са еке гада яз акуна. Вагь, им зи хва я хьи, лагьана, ада зун вичин кӀвализ хутахна. Зи буба лежбер тир, ам бахтуни чин тагузвай, крар дуьзмиш тежезвай лежбер тир. Вичин къайгъуйрин, дерди-балайрин са пай гададин кӀулаз вегьез хьунал ам гзаф шад хьана. Ада гьасятда кавхади хьиз къургъар гуз башламишна. Адан кӀвал цӀийи аялрив ацӀанвай. Вичелай гъейри масан такӀан, чин чӀуру тахай дидеди вичин чрай гьажибурдадин лавашар закай чуьнуьхдай. Зун гьакӀ цевледа ханатӀа, гьакӀ цевледа маларин патав чӀехини хьана. И макъамдикай зи рикӀел фидедин нидилай гъейри са затӀни аламач. Гила чна, гьуьрметлубур, башламишда диктант, сад лагьай предложение. Яру цӀар хвена, сад лагьай предложение. Зун гьеле дидеди хадалди, бубади са себебни авачиз ам рахкурна, маса паб къачунай. Зун гьеле, зун гьеле дидеди акваз тутуна, абуру зун иски пекерик кутуна, бубадин ракӀарихъ гадарнай. Гьа икӀ, лезги халкьдин тарихда сад лагьай сефер яз меркезда «Россия — зи тарих» я тӀвар алай тарихдин музейда лезги чӀалал диктант кхьизва. НекӀедин дадни ахваз тукӀуна, некӀедин дадни ахваз тукӀуна. Чна винидихъ лагьайвал, диктант кхьизвайбурун арада жуьреба-жуьре яшарин, къатарин, пешейрин инсанар ава. Адан ажугъар абуру залай къахчунай. Зи уьмуьр гьа саягъда рикӀин тӀарвилелди башламиш хьайиди я. Зи уьмуьр. 20, 40, гьатта 60 йисаралай диктант кхьизвай жуьреба-жуьре яшарин инсанриз къе диктант кхьин регьят акъваззавач. ЯтӀани жуван чӀалахъ рикӀ кузвай ватанперес и ксари ам хушдалди кхьизва. Гьа саягъда зи уьмуьр. Диктант кхьиз атанвайбурун арада студентар, жегьил инсанарни ава. Абуруз лагьайтӀа, ам кхьин тамам имтигьандиз элкъвенва. Дуьзмиш тежезвай лежбер тир. Гьа иналди кӀватӀ хьанвайбуру диктант кхьена акьалтӀарзава. Амма мярекат пуд лагьай мертебадин фойеда Ашукь Айдунан хуш манийри давамарна.